Horas sama horas. Di naman natapak kita tutu di poguni alaman muna di tikiot di ombason ima naung di alapamu tutu nakingan siapa kes joron ni Tuhan pamasu-masuon ni anakmu anak tak saya dipasu-pasu Tuhan mai gawe rumah tangga naik baru rumah tangga sitiruon tujuan narion Gabe rumah tangga nama biar tunatorasna terluwi rumah tangga nama biar tutu hatta Tuhan Yesus Ima tutu. songon na tua marahonon nami Tuhamu dong asauta nami tinali ninalad dorung betar gota-gotana sisadanak sisadaboru do hida di persahuton tahun tumpe asing-asing kamar kata asa palitang main na pagawe itu modal situduan arita mana mardong asahuta ala takas do hita bersipau duluan Ima tutu. dihamu dong asahuta nami tumpe songonon haroroni hita namar dong asahuta lausok songoni nang perbuin di tangan nami dong asahuta muna hita ro napatu pahoni nalau di hita ro si dua natapatu pani dong asahuta asa do honong ba songon dari dua titim main na natinova golang-golang go pangarahuna odik susadia na terbuan ni silua ni dong asahuta de batama dong namang bumi
Dihamu harus majauwi na jud jamate. Ngabukul to nga siya. Jam 12:12 molobo 5 menit. Manang na 3 menit. Baju amang. Asa pa tinggal-tinggal konting join na nyo persauta doon. Nanggo pala 3 menit molo boy 3 menit. Bao pa menit ko tao. Iya, unang patingin dari Hadana Gino. Hadana Gino wasit sidik. Dengarkan cerita dulu. Pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoda. Yang penting antara